To din dihi lahi niŋ ka di nyɛla zuŋɔ nyɛ a first time ka a kana ti chirigi ti video ŋɔ on YouTube ni ku yɛn sɔhi shɛm on TikTok, on social media ni ku yɛn yɛli shɛm, kpaŋ maŋ ka a share ka like ka subscribe. Gɔrim yɛltɔɣa puuni ka ti tɔɣisira, gɔrim puuni din beni a ni bi mi shɛli ni o gba ni bi mi shɛli, dini ka ti laɣinda ka tɔɣisiri li. Ti tirila information shɛli din yɛn chɛ ka a baŋ gɔrim puuni din beni. Ti bi tɔɣisiri nama yɛltɔɣa, ti mi bi tɔɣisiri politics yɛltɔɣa. A yi niŋ interest ni a join ti on WhatsApp platform, a ni tooi check ti video nim maa on YouTube, a ni nya ti number nima ka a ti hi bee hello ka ti voice message zaŋ zaŋ dolisi li na. A yi write ma message n ku pick accept naɣila ti ma la voice message ka n baŋ ni daadam n yɛri ŋɔ maa ka scammer a nyɛla bilichin maŋli ka ni zaŋ zali zaŋ tum tuma. A yi niŋ interest zaŋ chaŋ ti platform maa bɔhisi bee dundɔŋ maa platform ni nyɛ di zalisi ni nyɛ shɛli. Din zaŋ zaŋ ti a ka a gba zaŋ pahi biɛhigu puuni din yɛn chɛ ka a gba gbaagi n-chibi ka mali tumdi tuma, a yi niŋ interest di zuɣu din kuli beni bala maa zuɣu ti yɛn tɔɣisila ti daa tɔɣisi bee ti tɔɣisi zaŋ chaŋ American Lotto ŋɔ a winiya a nya connection man host binshɛɣu kam maa zaa na. Zuŋɔ ŋɔ ti yɛn chaŋ ti kpɛla luɣ shɛli polo maa liɣiri a la n-tu ni n ma nyɛ maŋmaŋ bɔri ni a niŋ a process, so yɛn niŋ a process, connection maa ni yɛn deegi a liɣiri kam, ti ma ti na mi yɛli li, connection niŋbu di ka price, di ka fixing price ka so yɛn yɛli ni a lan nyɛli, but a wini American Lotto naagi visa. Ka yɛn yo visa fee, ka lee yɛn kana ti yo resident card bee green card shɛli bɛ yɛn zaŋ ti a ŋɔ maa, di zaaha a lan yɛn nyɛli. Piligu, lala liɣiri maa a ni yɛn yoli ŋɔ maa, ŋun ka a yɔri li tira, din ŋun pa agent. A yi yɛn be Ghana n-yɛn niŋdi process kaman a nyɛ low number ka yɛn yo connection man ka o bo interview date zaŋ zaŋ ti a, binshɛɣu kam zaŋ zaŋ ti a, ka a ti niŋ a interview maa Ghana. A mini ninvuɣ so ŋun yɛn niŋ expensive n-chaŋ different country n-ti bo nimaani resident ni binshɛɣu kam maa zaaha, yaa nuu ka di puuni. Di liɣiri maa di ŋɔ a niriba mi din yɛn chaŋ because transportation ni a ni dari dira di nim maa zaa di yɛn bela di puuni. Ŋun yɛn chaŋ Burkina bee Liberia bee Sierra Leone bee Togo n-ti niŋ o interview ni nyɛ ŋun yɛn ʒi Ghana di ku tooi niŋ yim. So baŋmi lala yɛltɔɣa ni maa di differences ni nyɛ shɛli m-bala maa. M pahira, ti daa tɔɣisi zaŋ chaŋ resident kaman di ni niŋ ka a yɛn laɣisi gbana shɛli ni zaŋ chaŋ a interview, a ti yɛn chaŋ a interview ka tɔɣisi a driving license zaŋ chaŋ a medicals. Medicals din dii niŋ ka a yɛn niŋ li Ghana, a medicals maa tu ni di take place in Ghana. A ni yɛn niŋ a interview tin shɛli maa, lala tiŋ maa ni n-tu ni a medicals di niŋ wula? Di niŋ. Nimaani a ni be tin shɛli maa, di yi niŋ ka di nyɛ Ghana ka yɛn be, amaa a interview maa di yɛn take la Cote d'Ivoire bee Liberia bee Sierra Leone. To nimaani maa ka a yɛn bo bɛ resident bɛ ID card kaman a ni kuli be Ghana ka mali voting ID card ni binshɛɣu nimaani ka di to ni ka di ba connection man maa o doni tiŋgbani ni n-niŋ di zaa zaŋ zaŋ ti a. But a police report maa din ŋɔ di tum ni di yi Ghana ka a zaŋ zaŋ chaŋ tin shɛli a ni yɛn chaŋ maa ka bɛ niŋ ti lahi niŋ bɛ ŋma maa nimaani gba zaa police report zaŋ zaŋ ti a. So gathering good information before ka a naan go. Ni yɛn sɔhi shɛm nyɛla n yuli m-booni Mister President on social media ni yɛn sɔhi shɛm kpaŋ maa ka a share video maa ka like ka subscribe ka follow to all our social media platform both WhatsApp, YouTube and TikTok for more travel topic. Din dee niŋ ka a wini American Lotto n-naagi luɣ shɛli din na kuli niŋ first a yɛn submit a visa fee maa. It costs kamani 350 bee 300 and something. A ni tooi drop a comment yi ban pun win ni chaŋ ti be America bee yi ban a ni tooi niŋ a research n-nya nya maybe I could be wrong or I could be right. N-nyɛ 300 and something dollars ka a yɛn yo lala liɣiri maa. So a gba yi check lala liɣiri maa a lan na ku bala maa. That is number one. Number two, liɣi shɛli din lan tu ni kadama a lan yo nyɛla ni kadama Green card shɛli a ni yɛn yo maa, ɛhɛn, a gba zaa mi ka Europe ŋɔ gba hali a yɛn chaŋ ni a ti renew a document bayan, there are some pitipiti liɣi shɛŋa ka a yɛn yo li, right? Yi ban be Italy maa chɛliya ka ti baŋ. A na ku yɛn chaŋ ni a ti renew a document, so America gba zaa ka a yɛn chaŋ ka lala green card maa, it's not free for you. Ɛhɛn, free maa nyɛla a ni daa ku apply maa, di zuɣu lala card ŋɔ maa gba zaa. You have to pay. Di mi gba zaa cost 200 and something. So di gba zaa, do your own research either Mr. President is right or wrong. Di ni maa gba zaa ka a nyɛ. So a yi calculate America liɣiri nim maa zaŋ kana Ghana liɣiri puuni, nimaani maa konko di currency maa ni yɛla yaa bom liɣiri la, bom liɣiri la. Di zuɣu ka maa a na ku lihi la a liɣi shɛli a ni na ku yɛn spend both visa fee ŋɔ yoya ni bini maa, ka chɛ liɣi shɛŋa a ni yɛn bo a medicals ni a binshɛɣu kam maa zaa, police report ni di binshɛɣu kam maa. You have to pay all this thing. Ni zuɣu ni yɛla ni kadama go and bom liɣiri. I'm not wrong, I'm just telling you to know that binshɛɣu bi nyɛri free ma. Politics gba bin yan win ŋɔ, but they do compete, they spend a lot of money. So a gba you spend money to get what you want. So the pa crime n nyɛli. So Sweet Africa TV, go and subscribe ka like it. So the pa binshɛɣu shɛli din yɛn nyɛ free, so go and do that. A nyɛla laabo. So laa bini ŋɔ maa, a yɛn yula di zuɣu, but yɛ yi ninvuɣu shɛba nyɛ ŋun yɛn yiɣisi n chaŋ different country, but nyin expensive maa dilan tom nyɛla different one, dilan nyɛla high authority. So ni ku yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli maa, laa information ŋɔ, an bi bɔri ni li zaŋ video ŋɔ maa di niŋ waɣala. N ku bɔri ni n zaŋ zaŋ zali nimaani ka yɛn ni kadama before you go to other country bee another luɣu shɛli polo bee a yi wini naagi, laa information ŋɔ maa di niŋ important. You have to pay a mali 300 and something. Din ŋuna gomnanti n yɛla ka naan chɛ connection maa maŋmaŋ mini yɛn charge a, n yɛn niŋ a ŋɔ, ni yɛn niŋ a ŋɔ, ni yɛn niŋ a ŋɔ, ni yɛn niŋ a ŋɔ, laɣasim din nam maa zaaha n nyɛ nyaa liɣiri ala ka di na ku tu ni kadama a bo n zaŋ zali zaŋ chaŋ laa dabisa maa ti yɛn paana. N yuli m boli Mr. President on social media. Share this video, like and drop your comment for my next video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.